Tere kallid vaatajad. Tere! Cheers! Mina olen Tim Plus. Mina olen Anette Tolli. Ja see on meie aasta lõpu saade. Jah, aasta hakkab lõppema jube kiiresti, kuidagi sai see aasta läbi. Ja võtame siis kokku, mis see aasta üldse toimus. Vaatame siis, mis juhtus täpsemalt. Nii, meil on top 10. Nii siis 10. koht on Haru-draama ja Missi-draama. Need on siis kaks sellist skandaalsemat teemat, mis tõid väga palju meile klikke ja mida inimesed lugesid väga palju. Augusti alguses siis lahvatas skandaal, et Haru riiete bränd lõpetas päevapealt koostöö kahe pikaajalise brändi saadikuga ja ettevõtet siis süüdistati eksitava mulje loomises oma osalemise kohta New York Fashion Weekil. Ja siis me saime ka vihjakirja, kus selgus, et Haru siis osales New York Fashion Weeki sellisel kõrval show'l üldsegi. Ja nad said selle jaoks tegelikult ka Euroopa Liidult toetust 50 000 eurot. Ja ühesõnaga see oli väga suur skandaal, me kirjutasime sellest, ma ei tea... Miljon lugu ilmus vist, jah, tõesti. Me küsisime, ma ei tea, mitmelt Eesti moeloojalt selle kohta arvamust. Ühesõnaga, seal juhtus nii palju, seal oli nii palju erinevaid osapooli. Seda oli väga põnev nagu jälgida. Ja nüüd aasta lõpus oli ka see suur Missi skandaal, kus siis Miss Universe Estonia Brigitta Schabak siis loobus oma Missi tiitlist. Ja nüüd on meil uus Miss Universe Estonia. Palju õnne. Jah, loodan, et sul läheb paremini. Aga liikume edasi koht number 9, on ju? Ja see on meil Elina Nitšaeva. Tema on figureerinud meedias väga tugevalt sel aastal ja mul on siin päris mitu asja kirjas. Et esimene kevadel vist oli, et Elina unustas Eesti hümni sõnade liigüritusel, mis ta ise ütles, et ta oli nii väsinud ja magamatu ööd on siis beebi kõrvalt. Ütlesin, et ma ei näe seda graafikust, tuleb või ei tule. Aga kuule, ma ka ei näe, ei tule. Ja siis ma lähen sinna esinema. Esitan oma laulu ära ja siis mulle öeldakse, aga nüüd hümn. Ta on ju tegelikult suht värske ema. Tegelikult vist enam mitte nii värske ikkagi. Ja, et see oli väga suur asi, aga noh, kõik on inimesed, juhtub. Jah, juba meelest läinud vana draama. Teine asi, see on suht uus, et Elina ei kanna enam kihlasõrmust. Ta ise on seda asja kommenteerinud ka, et Elina kommenteerib iga asja, mulle meeldib see. Ta kohe vastab, mis... Ta selgitab, ta räägib meiega, kuidas asjad on. Ta ütles, et nad on ikka Ahmediga koos, kuid ta ei saa öelda, et see liid on igavene. No ma ei tea, kas see on vihje või... Äkki seal midagi siis ikkagi on. Aga samas, kes meist saab midagi kindlalt öelda, on ju. Ja siis kolmas asi oli see, et tal tuli uus album välja, pealkirjaga Dreams, ma arvast. Ja see plaat maksis 200 000 eurot, et seda valmis saama ja lindistada. Nad müüsid koos abikaasaga kõik majad, autod, garderoobid, kõik kinnisvara asjad maha. Ja suurim kulu tuli siis orkestri salvestusest ja ma ei tea, mis sa sellest arvad? Ma siiamaani olen šokis. See on ju tegelikult nii suur summa nagu Eestis sellist asja raha. Ma tegin natuke kodutööd ka, et ma vaatasin, et Spotify's see album on kogunud 25 000 kuulamist. Et oota, tegelikult kohe
vaatame. Nii, kui palju teenib muusik, kui album saab Spotify's 25 000 kuulamist? Oi. Nii, arva ära. 500 eurot. 70 eurot. Ei, appi. No, jah. Äkki peaks küsima Elinalt, kuidas tal läheb? Mingi aeg. Ja ta kindlasti vastab. Järgmine. 8. koht. Muidugi meelelahutusmaastik ei saa hakkama ilma Silvia Ilveseta. Parim. Silvial siis aasta algas väga tormiliselt. Nimelt tal maja kelder oli vett täis. Siis ta pääses autoõnnetusest väga õnnelikul kombel. Ja sellest aastast on Silvia Ilves vabakutseline. Ta andis lahkumisavalduse Rahvusooperisse Estonia. Kas see on hea uudis või halb uudis? Ma arvan, et äkki see on pigem hea uudis. Okay. Tal on äkki aega rohkem tegeleda. Tal on palju asju. Ja. Tal on palju asju. Ja. Ta elu on väga tormiline. Kes vaatas üks nädal Silvia Ilvesega, siis see vist teab, kui crazy elu temal on. Ta elab nagu filmis. Ja aprillis oli Silvia kallimaks üks Laurikene, aga ta läks Lauriga lahku peale 2 kuud. Aga nüüd on ta õnnelikus suhtes Marekiga, ärimees Marekiga. Ja tal on ka uued tissid sellest aastast. Nii et ma ütleks, et... Ma ei tahtnud sellest teada. No, sa tead. Tore fakt siia aasta lõppu. Kadestan lihtsalt. Nii et Silviale soovime ka ilusat aasta lõppu ja ma loodan, et järgmine aasta tuleb sama kirev nagu see aasta. Üks suurimaid on olnud siis Tanja Mihhailova ja see on meie koht number 7. Tanja Mihhailova lahkuminek. Et ma arvan, kui tema avaldas on ju seda, et nad lähevad Mikk Saaraga lahku. See oli mingi intervjuu vist, ta ütles. Või... Ei, minu meelest üldsegi see tuli kuidagi muud moodi välja. Vahed ei ole, aga me ei olnud selleks absoluutselt valmis, sest nad on olnud koos 18 aastat ja see tundus nagu igavene liid, on ju. Nad olid nagu it-paar, nad olid Eestis nagu, ma ei tea, kelle me võrdluseks toome välismaalt. Kõik lähevad lahku tegelikult. Polegi tuua kedagi. Alla Pugatšova ja Maksim Kalkin. Näiteks. No tõesti arvasin, et nemad elu lõpuni on koos ja... Aga siis, kui see uudis tuli ja nad on lahus ja Tanja kinnitas seda mingis intervjuus ja siis nad hakkasid ilmuma koos erinevatel üritustel ja kontsertitel käima Imagine Dragonsid, mingid Justin Timberlake'id, kõik need asjad. Ja siis ma hakkasin, mul oli selline mõte, ma ei tea, kas sul ka, et kas tegemist võinuks olla mingi promo asjaga, et nad leppisid seda asja kokku, sest pärast neil tuli mingi ühine kontsert ka, et nad hakkasid sel teemal nagu raha teenima või me ikka usume, et see on päris ja nad ei ela enam koos? Mina arvan, et see on ikkagi päris. Nad läksid lahku, aga nad saavad väga hästi läbi. Okay. Ja nad kasvatavad oma pojakest koos. Ja Mikk Saar ju osales nüüd Su nägu kõlab tuttavalt saates ka ja seal me küsisime ka üle Mikult ja Tanjalt, et kas nad on siis koos või nad ei ole koos ja Mikk kinnitas, et nad ei ole koos ja sellepärast ei pea üldse kartma, et nad tagasi kokku läheksid. Okay. Aga sel aastal on olnud hästi palju lahkuminekut. Me ei hakka kõike nimetama, aga lihtsalt mõned Laura Põldvere, aga temal on jälle väidetavalt uus mees. Ja tal on uus mees ka. Ta ei ole seda kinnitanud suures. Okay. Nii et Silvia, temast me oleme rääkinud juba, Märda Vaandi, Grete ja Ergo Kuld, see oli hästi suur ka, see oli mega suur. Aga neil on vist ka head suhted, et nad tegid mingit koostööd pärast. Nad vist siiamaani. Aga nad ei ole väga seda kommenteerinud. Kes siis veel? Jürgen Pärnsalu, Saara Nüganen, Inga Lunge,
midagi sellist. Anna ja Kristjan Pihl. Nii, jah. Kes sul veel? Aitab küll. Vist jah. Kaastunne. Ja hea tuud. Ja see nimekiri on tegelikult pikem, kui te tahate lugeda veel, kes lahku läksid, siis minge vaadake ühe veebist. See on täitsa olemas seal. 6. koht. Jaa. Kes meil seal on? No vitu, kes. Muidugi on see Mallukas. Mallukast me tegime ka ikka väga korralikult neid lugusid. No alustame aasta algusest. No täpselt. Me ei ela ilma Mallukata. Aasta algas siis sellega, et muidugi skandaaliga kohe Ede Kabel siis parodeeris Kristinat ja Mallukat ja nende salajutte. Ja sellega jah, see ei olnud väga ilus, mis seal toimus on ju. Seejärel Mallu kaotas ära oma kihlasõrmuse. Siis Mallu kommenteeris Elisa Kolgi pilte, et Elisa töötleb neid pilte üle. Oh my god, Elisa Kolg. Ma ei ole temast nii ammu kuulnud. Ta on nagu täitsa kadunud. Täiega, Elisa Kolg, okei. Vaata, eelmisel aastal ta oli igal pool. Ja ta osales Eesti laulul vaata. Hästi ilus laul oli tal. Aga jah, äkki ta tuleb järgmisel aastal nüüd tagasi. Siis see aasta Mallu tõi avalikkuset paar nime, paar meest tähendab siis, kes suhtlesid alaealistega ebasündsal moel, näiteks Sassi Enno, Karl Madis. Not cool. Aga selles mõttes Mallu teeb ju väga tänuväärset tööd, et ta need nimed avalikkusette toob koos tõenditega ja siis teame, kellest eemale hoida. Ning märtsis läksid Mallu ja Märten ju tülli niimoodi, et Mallu võttis kihlasõrmuse sõrmest ära. Aga minu meelest Märten tegi talle mingi aeg hiljem uuesti abielu ettepaneku ja siis nad kihtusid nagu uuesti teist korda. Ja siis? Ja siis toimusidki suured pulmad. Ma ütleks, et need olid aasta kõige suuremad, suurejoonelisemad pulmad Saku mõisas. Ja Maljul oli selles mõttes hea aasta ka, et nad müüsid ju Kristinaga 2 korda Alexela välja. 3 korda. 3 korda. Kolmas tulemas. Jah, see on ju täiesti ulme. See on uskumatu. Ma ei oska seda fenomeeni kuidagi aru saada ega seletada, aga jah, ei selles mõttes väga tore. Fänne jagub neil ikka korralikult. Ja nad on Austraalias seda saadet teinud ka. Ja nad käisid ju salajutte tegemas Austraalias ka täpselt. Palju asju, väga palju asju. Ja muidugi see ka, et Mallu käis kohtus Tanel Padariga ja Sassu Brigittega ja Sassu Brigittast me veel räägime. Ja Mallu ei olnud see aasta ju ainus, kes abiellus. Neid pulmi oli tegelikult veel õnneks, et oli lahkumine, kuid aga ka oli inimesi, kes vandusid üksteisele igavest armastust. Ja näiteks abiellusid siis Diana ja Gerda Mölder. Vaat need olid pulmad. Näiteks Siim Pohlak abiellus Renatega, Mihkel Raud abiellus, Kaspar Rooni, Merilin Nau. No need oli ikka. Nii et pikka iga teile ja loodan, et me teie lahutusest kirjutama kunagi ei pea. Ja see terve list on ka meie veebis täitsa olemas, et kui te saate. Ja minge vaadake, seal on ilusid pilte ka, kindlasti ilusid pulmapilte. For sure. Number 5. Laulupeo suurkontserdil lugu Kodumaa dirigeerinud Neeme Järvi kukkus lauljatele lilli visates dirigendi puldis ja ta toibus siis mõned kuud haiglas. Nüüd on tema tervis täiesti okei. Novembris ta astus taas lavale ja esines Estonia kontserdisaalis, et selles mõttes kõik on chill, kõik on tore. Number 4. Hakkame sinna lõpupoole jõudma. Number 4 on meil muidugi. Kes? Mina. Meie elektritool. Jah, elektritool. Meie esiskandaalitav Brigitte Susanne Hunt. Tead, minu meelest me kirjutasime temast kõige rohkem see aasta.
tema ikka tegi, tema jõudis igale poole ja ta jõudis kõike teha vist. Jah. Võtame siis selle kuidagi lühidalt kokku. Palun. Jaanuaris hakati siis spekuleerima, et Brigitte on suhtes Severinasega, kellega ta töötas aasta alguses veel advokaadibüroos. Aga siis tuli teatavaks, et Brigitte tegelikult enam ei töötagi seal advokaadibüroos ja põhjuseks see, et ta arvatavasti ühel jõulupeol varastas ühe pudelikese. Alkoholi varastas siis. Teeme selle peale. Märtsikuus hakkasid levima spekulatsioonid, et Brigitte on Severinasele teinud pallil abielu ettepaneku, aga sellega... seda ma mäletan, sellest mina vist olen kirjutanud exactly. Aga sellega vist ei läinud väga hästi. Severinas ei tahtnud väga seda abielu ettepanekut vist vastu võtta. Ning siis kevadel nähti üldse Brigittet ühe ärimehega Siim Sõnajalaga. Tal olid mingid uued tuuled. Siis ta läks Severinasest lahku. Okay. Ja siis nüüd aasta lõpus tulid päevavalgele Severinase vägiteod, kuidas ta on siis olnud vägivaldne oma eksnaisega. Saates laser näidati neid politseikaamera neid salvestisi, kuidas Severinas võeti vahele joobes peaga autoroolist, ühesõnaga kohutav, jube. Ja Severinas ja Brigitte on nüüd ju tegelikult koos. Ja. Nad on õnnelik paar. Väidetavalt. Mis toimub? Ja Brigitte ju käis ka palju kohtus see aasta. Ta andis oma parima sõbranna kohtusse. Ta elab seal, mulle tundub, et ta elabki seal. Ja Maljukaga nad madistavad seal ja ma ei tea, mis järgmine aasta toob. Kas järgmine aasta on hullem veel või? Vaatame. Aga meil on koht number 3, mis on Eurovisioon. Juhu! Ja Tommy Cash, kes sai sel aastal 3. koha. Meie südames on ta aga alati number 1. Alati. Espresso Macchiatost on täiega saanud aasta kuumim jook ja ma tegin ühe väga mõnusa loo, kus ma räägisin erinevate kohvikute ja tanklate ja poodide turundusjuhtidega ja palju, tegelikult kõik nagu tunnistasid, et see aitas väga firmade käivet tõsta ja kafeiini on ju. Kafeiini turundusjuht ütles, et see nõudlus selle espresso macchiato joogi üle kasvas 2-kordselt. Vau. Täiega. Et need numbrid on väga muljetavaldavad. Mõtle, kuidas üks laul nagu mõjutab. Täitsa, jah. Kas on aeg teiseks kohaks? Teine koht. Jaa. Teine koht, no me oleme seda juba maininud, te juba teate, kes see on, te ei tea. See on Kerto Mölder ja Diana Klaas. Nemad olid pidevalt minu meelest. Tõesti nagu igal pool, nad on iga... Anyway, okei, alustame algusest. Nende aasta algas, pigem nagu Kerto aasta algas sellest, et teda tabati geibaaris mingi võõra mehega chillimas. Ma mäletan neid pilte, mis meile saadeti. Keegi saatis meile... Kes saadis neid pilte? Ma tahaks seda teada. Kui sina olid see, kes saatis, kirjuta meile. Anonüümselt. Ei, mitte anonüümselt, aga me ei avalikusta seda. Me lihtsalt tahame teada, kes sa oled. Tahaks väga tõesti teha, kes neid tegi. Me tahame tänada sind. Sest see põhimõtteliselt peagi ruineeris nende suhted Dianaga. See oli nii suur draama ja siis pärast seda nende pulmad kogu aeg lükkasid edasi tagasi, siis mingil hetkel oli see uudis, et nad üldse jäävad ära. Siis nad kommenteerisid, siis nad ei öelnud mitte midagi ja siis maikuus vist, kevadel kindlasti, maikuus vist jah, et toimusid need pulmad, ma olen seal koha peal käinud, väga tore pidu oli. Oli hea vaib või? Ja siis olid mesinädalad Itaalias, väga fancy, miks ka mitte on ju. Siis nad on jõudnud 2 raamatut kirjutada ja välja anda. Jube tegus aasta. Täiega, et Respektil on mitu lugu ilmunud, väga palju erinevaid
asju on toimunud, aga ma praegu mõtlen, ma ei tea, kas see on hea plaan või mitte, aga äkki proovime helistada Gerdo Mölderile ja uurima, kuidas on tema aastal läinud. Uurime, küsime, mis tema oma aastast arvas. Kui ta võtab vastu ja it can go either way. Nii. Hallo. Tere, Gerdo! Tere, Tim! Meil on praegu käimas aastalõppu saade. Tahtsime lihtsalt küsida, et sinu muljeid, et kuidas on sinu aasta läinud ja mis jääb siis kõige rohkem meelde? No nagu sa vist ise tead, väga pööraselt on mu aasta läinud. Peaks ütlema, nagu Ameerika mägedel. Te olete igad asja teinud. Kõike, absoluutselt. Kui ma hakkan ise mõtlema selle aasta peale, siis ma nagu ei usu ka, et kõik need asjad on olnud ühel aastal. Et see on küll nagu täiesti uskumatu, et alates raamatu väljaandmisest. Lõpetades dokfilmiga ja abieluga ja järgne raamat ja siis on juba kohtud ja siis on kohtud ka, jah. Õigus. Aga need on alles tulemas, on ju, need kohtud? Jah, need on tulemas selles mõttes küll, jah. Nii et ikka palju, jah. Ma ei hakka veel väikeseid asju, ma ei tea, kui palju me üldse see aasta suheldud oma vahel. Oled sa vaadanud, ma arvan, Messengeris ikka päris palju. No põhimõtteliselt nagu iga nädal. Olen isegi teie pulmadel käinud, noh. Täiesti pöörane aasta. Nii, aga mis plaanid on siis uueks? Kuule, uueks aastaks on päris kindlad plaanid. Ma vist ei olegi nii kindlaid plaane teinud, et ma loodan, et läheb hästi, et see on rohkem selline enesele keskendumise aasta ja püüan rohkem iseendaga tegeleda. Et see hakkab juba 1. jaanuaril pihta, nii et ma teen ühe väga põneva asja, et ma sellest praegu rääkida veel ei saa. Nii, aga me ootame juba raamat number 3 tulemas või? No vot, seda ma ei tea, äkki sellest sünnib või sellest aastast. Aga ma tõesti püüan ennast. Väga põnev. Püüan ennast rahustada ja ennast analüüsida ja ennast natukene nagu sellest virvarri aastast nii-öelda siis nagu taastada, mis nii öelda. Väga tore. Me ootame täiega. Väga hull. Jah. Soovime teile head uud. On ju? Rahulikku aasta lõppu. Ja ma loodan, et uuel aastal siis kohtume ehk vähem. Aga siis jääb veel igav ka, eks ju. Et Timmi ei olegi, et pole kellega jälle rääkida. Et suhtleme kindlasti. Võib-olla lihtsalt mitte kaamerate ees, on ju? Jah, seda kindlasti. Olgu. Aga head päeva ja suur aitäh sulle. Teile ka. Olge tublid. Head uud. Aasta lõppu ja säravat uut kõigile. Tšau. Tšau. Väga põnev. Tõesti. Eksklusiiv. Aga see tähendab, et me oleme jõudnud kuhu? Auväärne esimene koht. Ja meie esimene koht on meie kõige loetum ja klikitum ja repostitud lugu, mis on... Kas ma loen see ette või? Loe siis see pealkiri ette. Te kindlasti olete lugenud seda pealkirja. Terve Eestimaa on seda lugenud. Terve Eesti on seda lugenud vist, jah. Õhtulehe meelelahutusosakonna aasta 2025. Kõige loetum lugu oli, on ja jääb. Kas kihlatud või lahus? Mis toimub Katrin Lusti ja tema kihlatu Oliver Kilgi vahel? Ja mis siis nende vahel juhtub ja toimub? Kas keegi saab üldse sellest aru? Ei, ma ei saanud ka, ma mitu korda seda lugesin, et see kõik algas selle, Mallukast muidugi on ju. Kõik skandaalid algavad Mallukast. Et tema sõbranna või mingi jälgija saatis talle mingid pildid, kus Katrin jalutab kuskil linnas mingi mehega, kes ei ole Oliver. Ja nagu, mis siis, mõtlen mina, on ju. Tal võivad ju sõbrad olla ka. Siis Lusti ei soovinud seda asja kommenteerima. Just. Sest tegemist on eraeluga ja Oliver vastas, et...
Nad ikkagi kõik on on just koos, kui on hästi, ju. nad elavad koos ja ta on perega ja ta armastab oma naist ja et vastust meil ei ole, võib-olla see tuleb uuel aastal. Jah, aga midagi seal arvatavasti käärib, ma arvan. Võib-olla. Aga võt inimesi väga huvitab. Üldse Lustil oli ka väga draamade rohke aasta, sest veebruaris toimus suhtepaaris üks pidu, kus Lauri Läänemets pidas oma sünnipäeva, oli seal DJ-puldis ja Katrin Lust oli ka seal peol ja siis ta kirjutas reportaaži, väga sellise vürtsika reportaaži sellest, mis seal peol siis kõik toimus, et ta visati välja sealt. Ja sellest oli siis selline skandaal, sellest kirjutati ma ei tea, kui palju artikleid. No see oli päris hull. Ja Katrin Lust piifis ka Robin Valtinguga. Muidugi. Seda ma ei mäleta, mis nende vahel juhtus? Robinile jäi siis, talle meeldinud see, et Katrin tegi Kuuriasse loo TikToki kuulsusest Kaja Linkmanist ja Robin arvas, et selliseid inimesi ei peaks tegelikult kajastama. Ja Katrin võttis seda kuidagi vist väga hinge ja siis nad nagu läbi Instastory'da niimoodi nagu panid ära üksteisele. No tavaline asi meelelahutuses on ju, aga siis tal oli veel, et ta saatus vist selle jõhkra küberkiusu ohvriks. Väga hull netikius. Nad vist kirjutasid midagi nende lastest. Katrini lastest ja mis. Ühesõnaga täiesti vastik mingid libauudised olid. Aga mis sest enam, see kõik hullus on läbi, aasta lõpp on käes, varsti hakkab uus. Mis ma ootan uuelt aastalt? Ma ei tea, ma tahaks öelda, nagu Kerto just ütles, et tahaks midagi rahulikumat, aga me mõlemad ja teie ka teate, et seda ei tulegi, nii et uued skandaalid, uued lahkuminekud, uued pulmad, uued paarid. Jah. Tahaks midagi sellist nagu... Häid uudiseid võiks rohkem olla tegelikult. Tõesti. Ma arvan, jah, see on hea soovitus. Aga tõmbamegi siis otsad kokku. Lugege nädala kossi, vaadake Elektritooli. Kindlasti, see jätkub. For sure. Võib-olla mitte jaanuaris, aga veebruaris. Vaatame, anyways. Olgu, mul on uut elad vaja. Kõik laguneb. Ja. Alustame uuel aastal, uue hooga. Jah, võiks. Bye. Davai, elage hästi. Tšau. Koksu.